Cu Black videos by L. James Bolling. Chapter 3, Part 2. Betrayal and Obedience. Samuel continued. Indentured servants were slaves as it has always de mil e 1600s. And let's not forget what happened to Libya after de Marderoth mo Muammar al-Gaddafi. Slaveira Plisto to any person bold and soude. Shine ind abused, veter for a year, a decade or a lifetime. Over the years, many vacatilians died long before their indenture de service ended. 12 who made it wardeny need their freedom. Do you think the justice system would have helped them? There was no justice system, no court of law. Who would back them when their owners failed to deliver on their promises? De abenians? E don't think so. Millions of Soul Qual de Convicts, Begars, homens End Other um Desirable vacatilians War Transporter de Americas Américas Against Der Will slave Chips O once Deat Mana e Gótico de Toden. 12 Ruva Monteered Didi, só so de Bicais e Nilder Filtere Aeriland Ud Be Morpo e Dizes End from de Computas End De Abenias Bicas Of Anaia, De Fars. Dei o que On A Island Uif Noveri Togol, America Became Der These ships were repaired off the trans-American slave trade. They were so crowded and they in terrible conditions that many died on their way to the Americas. Even as the ships were docking, they solely that living in America would be a battle for survival. Mill S.O.F. runners usuali large groups of great men swarmed aboard the ship before they could dock, grabbing them and forcing them to tenement and houses. Dei Ud charge outra fee for der services. Sammy off den red to settle in deportes the de a rived in, on every street corner. Samuel Pauzeda's refinish His lemonade, batimaste sem um lique de vacatilians off de Congo, rua artreate das animals, e min, dei verem te even considered me. Samuel Pauzeda's green wifi strand look and den churris red, well. 12 off Ireland ruar um familiar with plumbing and running water, let alone technology. These living conditions, Braid sickness and premature death. They estimate that 75% of all infants born to the Irish, Vacatilians and Migrants died. They were ridiculed for how they dressed, for being poor, and illiterate. Instead of apologizing for selves, they united and took offense. Dei often met insultor, intimidation, wife violence. Solidarity was their strength. They helped one another survive this life. They prayed and drank together. They made to do more drinking than praying, yet their faith and determination led them to create this about fast tempo of the Americas. It was a militant chart, a chart that fought not only for their souls, but also for their human rights. Durin de esteime, one of the greatest evacatilians came on des sim, a boxegum. Wit means vild cafron, de clan of tablita, de san of que vuen de quin anaya, de E or grand fater, de men fron de other side of novere, some cold rim. Como o okay, dete Samuel, de other side of novere. Samuel just smiled, e will get into det later, just know he was a young men around your age when he arrived. Bate regrel into a main off significant influence rubecami de reazon in force between all doze in 12 partes. The United in destroyed the one off de villas demons der, baste. Reunderstood det that the computers and the war de the enemies. They were trying to force our people to destroy one another because of geographical locations, faith, skin color tones. And de idiotic reasons and aboxigum wanted all vacatilians and de Anacataz United as one re fio saved in the process. Aboxigum was our ancestor, who was born in Arizona. renil first about the separation and destruction of vacatilians because his father, Vaninekevu, taught him his history. Being the son of Cunhanaya, de first who was of computer and den vacatilian, they nicknamed them or mestizos. End tax how that name came to be. Demestizos war a unified force. That was an exceptional group of people who were well trained in the art of war created by Sabalt in self called pong de O Handes of God, but he was also well trained in the art of peace. By this time, many mestizos were vacatilian, Anacatás, and even compiled mistures mixture's and were very well respected in the in the West de mestizos, war create de um x fader chaka. Lois visite a servant office about a few months before x definame de lezi. Co interrupted Samuel, before recude de finish, danderi. Samuel said, "Yes, san. De one. Quais, how old is he? Samuel said, "When Sabaut said, "Let us create men in our image. It osm lesi end de muxesha. Reois quinto. Culeana de beck in his chair, as Samuel continued. lesitou de chaca to send Anaya to the Americas right before Har Motors death to his brother's lend where Ter Maria de Vaninekevu. However, it was told to de torrar um climal a renegade abenia mordered Har, as dey obeyed the word of Sabaoth. Chaca de dint go in self, but sent his braves warriors to a reservatio in the far western part of the Americas in the old town of Tucson, Arizona. It was the shield meet Vaninecvoo, a Vacatilian warrior, a Louisiana prince who came to Arizona in the power and glory of Sabaoth. Samuel, his eyes becoming avi, that's enough for today, I've gotten off track anyway. Go get your some rest, and will continue tomorrow. apele did around the house still, Rush get grandfather's house. He the breakfast because he knew Big Maia always prepared a feast whenever she cooked. He ran Torres his grandfather's house and left a quarter of a mile, until he saw the front door. There was a six-foot-high fence that ran along the patouille. He saw in standing there staring at him. Smiling and waving, good morning, Zemini! The Ross stomped his hoofs into the ground and shoe his head. Coo was a seat and das regote closer torris his grandfather's door. Samuel's stories was só so vivid and clear Toku, cool, as IF f se si de characters in real life and in real time. Knockin' on the door, he was met by his little cousins, Cliff, nicknamed Svets, and Ron, Voz nickname was Baby Bru. Cliff was five years old and the oldest of the two brothers, Bat verevere ou só Cliff, e ou só Ron running behind him. Leaf head the door crack open a open end a delicioso aroma came rushing out that Head cushions molto a terem. Ron throws open the door the rest of the way, standing the middle of the door, off the doorway, auf dressed what you want, said Ron que cuffron in terem the house. It's cool. Show cliff. Little boy getting here with no clothes on. It was Mama soul, Big Ma's best friend, grabbing Ron by the hand and moved him out of the way. Good morning, Mama Soul. (kusaide.) Mama Soul smilled. Good morning, Child. A loud voice came out of the kitchen, Sveets. What ati de told you about opening that door. Soul, bring that naked of boy here. I'm so tired of telling that boy the same thing. fin. bigma's voice in a stern voice, Vuzet that door, disht me off the morning. Ku shouts. Morning Big Maya, it is me. Recognize in his voice, Big Maya Schultz, oh, hey cool, I forgot you and Sam L. War talking. Get baby brew, End you and Svets com um you wash up. Breakfast will be ready about 10 minutes. Samuel was at the table drinking coffee and listening to some records. Repause the recording, good morning, cool. Morning, Dandere. Samuel Smiled Back, Sit Down, End Drink a Capioff Coffee with me. Brigue de The Conversation, San L. Don't you give that boy no coffee. R.L.L.B. running around here, like a chicken with its head cut off. Samuel Vink At Jet Coup, Will Fus B.A.E., e Gonna give that boy no coffee as resecretri Poured lira Little coffee in His sal serem de passei de sem. A little coffee ain't never hurt nobody. Samuel milled yeti Ku, as recalled out, baby bru. Come mer. Ron came running, Samuel took a long drag from his favorite king Edward Cigar, that was resting in a strained blow in the smoke into Ron's hair. Your hair is on fire, baby bru look. Samuel said as he showed Ron his small mirror, Ron ran out screaming and laugin Big Maya Danielle Dault, Ypsilon ou SUNTIATE sun A word used in these parts that man, são fin to it. As sun a X words, de entire tiri house to shake as a crowd from out of nowhere came rushing from every direction. De all just sat on the floor with their backs against the cabinet, making a peace for people to pes through. They all sat at the table and Samuel walked out as Big Maya handed him a plate. Go get your plate and meet me in mais tarde. Samuel told you. Samuel pus out a stand for cu to eat on end cu de his plate on the stand and say de grace. Culook cool a jet his plate and the dint nowhere to start. Eggs, bacon, dir salsages, grits, homemade biscuits, end a glass of off freshes que is the and juice. The entire house was que é. Ao uncle de here was de Sound Office Pons and de Fork Sitting de Plates en de Glasses being Placed Back on the Table or Floor. After day ate, Samuel gave his plate, take this to the kitchen, tell your grandmother, take en de Urribeck. Curruched back de Tuki a sit in Samuel's favorite chair as Samuel sat on the small ovesia talking for a bit as everyone head shorts to do, from day or gesto to the oldest. De do tis included vache in the dishes, in the garden, feeding the animals and vast in clotes. De el des home school de ou sede den cu sed nervosli, dandere, e have det põe for you. Samuel Look da petcu, cu, e o just now telling me. Well, go ahead. Cu smiled, e o Oswait for my in gon. Cu cleared hi stroa. Got this strange feeling. It feels as if many folks think that God is only big or less white man sitting on a throne. That alone is a wax, for he is spirit and truth. You got him in your every move. I heartless men who calls self God that calls self love. My God se artes de heart. My God cradles his love for you. What is the true definition of love? What lies this? That ve been told. Rutou de ud slice? Tais why main don't believe in God. No, they don't believe in him because of this. E gote somigo de news foria. Tats not de trufiforia. You. Close your eyes. Do it right now, close your eyes go back in time when you went over to see Grandad. Popa de or old man e um, you know his name, you know their names your grandfather. God is like your grandfather. God is like grandad grandade popa Joe and old man amp, reloves you, and you feel his love. It is not artificial or GMO. RLL tell you, watch yourself. Be careful, RLL tell you, detruf about yourself, um lick no one else. RLL tell you, e vou do t do that if you are you. Or simply, no. IF Willis in Torris voice, of course. God is like your grandfather. The girls get special privileges and treated like queens, you know what I mean. The boys get tudo fins that the girls can't do, and neither mother nor father has a word to say. Your grandfather is talking, and they are listening. God is like a grandfather. You feel the love, you feel the pain from the punishments that you gain. Your grandfather is a good example. It is as plain as can be, easy for you to see, what God's love is meant to be. Cause God is like your grandfather. Dir tener, this is just a note for you, this is the end of chapter 3, however YouTube was only love imitou a upload up to 20 minutes off. Chapter só so e divided it into two parts. The team has been extended só e fin que for now on, e will try to put in tire chapter. Inciado de vida den. Thank you. Please if you enjoy my story, please like den or hit the thumbs up on my chapter so I can place more off den on here if. Longer time periods. Thank you again. L. James boling